ada holong mi nang holoki dua roha nungado di pado Tuhani Horama dongan kugare dongan bete dongan susah urang beita marsina sarela ditaro taholo ibaan semua kaolong iho aleha surungan airunga utona airunga ubilita ikon homan dongan kurito dongan mertua Somaho sian hang puso hot maho dihan tuau sadarion macalong pasu-pasu sia Tuhani digarejai burhat mahong uru burhat mahong uru rapot tangi aki dina dua kang desa hamu boru tuhe laki
pasu-pasu terbuka semua yang penami setengah di sendirian kasih Tuhan dengan Tuhan pasu-pasu hamsan lukna leon hai pason itu di hamsan lukna pergubui hamsan lukna di Tuhan asa martupa ulau ni di bagian sabdami di orkas niroha terlumui ma Tuhan lau patu baho na ada na partu bulu nami do apakah nami seho ma Tuhan mau pergubui hamsan lukna azara-zari hamil Tuhan lala Dio Tuhan sakalam na sumrumi asa di bagasan na maksahara sa lukna na Tuhan lau pasahapon na batu dan na batu atau tuho mau pasahap tami lagi dokter dinami saya ho mana makoras pamatang makto dinami di bagasan sa yang kami Tuhan tiuniari saya pada waktu hagalion do tak kapangaribui siya minunami jumulu Tuhan urasi si kami siya dosa nami unang alali pangagap pasu-pasu na isisalong nami siya ulang mga sawon na siniruham do mga sawon luwang niya anak ng nami Jesus pantangyakan amen. Mango kamang burung. Halo. Burung. Alanang ngasa tamu tu bagas nami. Nusur hatta songo dia nalau silau nota. Asa tamulai masih sukuna kita. Kamu dapat kami yang tidak bisa terima sengaruh pergelaran guna. Alani akka rajani dobla. Aku ulang ikhlas ulun nusur hatta ini sebenarnya sama. Alayak kerja nami satu kita anak ngiraja napi nawak ini akan itu tanda jeli ke asa pasar tani itu setengah nolong ya kerja nami kemudian pe perjelu dalam ni debat kerami itu amuna satiar selalu na obat bilotong di nama ngarap pas perbagas menak kota ima perjelu raja ini terlaksana so ima panggilan nami pinggan nama risi hor boras nabir
ay sur deban tiar nang iso marjana mi deban tiar la kasison ringis tu suara atino pan kamareta ya horas main pergele muna dinaro kami to ngani bagas munaon baca mulu nami dapat kami so ono pedalan nami kerja nami dalan nami marsobat hamu sapul dari jari bisa pusara semua walaupun orang sangat yang kerja nami di kami dinaro kami lima mangalian tinggapan kunanon manang debat kerami to hamuna tang nai sibihan kerja nami atau nggak kami asal orang di badan las surat dimuna horas mahamuna ula nami horas mami geleng muna so ni masyan kami pamulong muna Pinata. Ayo na raking jolo hurok ko kami masih kudak kita gaho belakang molo semua kami lihat iso. Para lau dalam muna permisi. Tuhami kuda muna. Nuate melati mati hamum las baru hanami si nuate Roma hamum among boru ala pamuma nalau parmemu. Baru kamu hatamu tuh ida budaya sohona. Kalau kamu tuh salita munai baru hatamu hatap kamu Oh. sih. Jadi itu iba porong mau itu. Tidak beban nama ho. Pada orang nama budak Tuhan itu. Saya sudah mau dua kasih pakai ayat taruh nadara. Sasadaho dirohaki mangingani pikiraki berbunga-bunga rohaki alani dengan ni basah sasadaho diholuki hinang kaki Tuna so jadi mubah
hasangapon hamuliau merdongan hamalateo de sopauro ada gitu dinami ali jabu badu bata na huji jalo tadang kami mo mari te guarnya na Yesus Kristus Tuhan. Allah hipason di pamata mang di partodio di manunggo ni ario di loko posaham di kami. Di nama bungu jala marsafan dari Tuhan di bagas ini na berunan ima di naro pamoruon di beberenami marga na bagan nama saka pada Tuhan ibu dari nami neng menjalo kasu-kasu pangdongan sari Indonesia mau makite na pasom di barat yang mana Tuhan gincangan nyari buha akka ragam ni pasu-kasu di kami nomor kuliah buru stok kinari oleh Tuhan neng morhamah kami bekas joromi iring-iring kami di pardalanan pasu-pasu totong na poson do parhele dumi buriam dinanay maktuba si ulaw di tengah-tengah ni buriam salah satu tong oleh Tuhan mulutung marulu aka ulaw paradatan leo roh hadami di kami ganu marsada-sada atau oleh Jehovah di bata manami tupan di maulaw nami di bukasan sadarion makite asi do tolong ni roham matang yang hamlet nami di ho di bukasan Yesus Kristus pasal kami. Amin. Amen. Matang yang malita. Ale Tuhan debata amanani na di bono gijam. Hodo na mga turhon pardongan saripioni. Di ida hodo dongan namion. Masakat na marbagas. Jalan arodo na sida mangido pasul-pasul. Atong setata manasida di bagasan asini roham. Pasu-pasu jala ramoti manasida marhite-hite pakaholongin. Rajai manasida marhite-hite todi porbadia. Asa mamuka jala marujung di bagasan dame. Pardonganon saripion nasidai. Tangihom matang yang namion
Allah ni asi dohot holong ni roham. Amin. Mari dengannya. Dami nini batana semurung siya selalu hukna roha imana mangramoti ate-ate lo pikramuna di bagasa Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kristus kata nini batan nagabi si paingot tu kedua pengantin yenek mai sian pesalamen siap lebih itu ayat 1 sada sonon marido. Saya tak saburdo hati urun di Partigor, las diroha di aka na ujur maroha. Di bahasa Indonesia dido, terang sudah terbit bagi orang benar dan sukacita bagi orang-orang yang tulus hati. Shalom. Horas madita salutna. Dalam dainang hinolongan iwa Yesus Kristus, Motaringot hata pardonganim saripeyon manang marumah tangga raganuk dohita di bagasan partikienon sa tuluk namadok rupane dangadong nalurus nama rumah tangga artina di sida mangdainan gudang doa kanahurang masa di tonga-tonga ni rumah tangga terlebih rupane di tonga-tonga ni rumah tangga gede masardo kedua belah pihak. Opedi damang dinan olo hita bereng di bagagasan partikianon olo dorupani hita mamereng angka perbedaan di tongan-tongan di keluarga. Terlepas itu perbedaan nautik nabalga manang asing. Dan narupani hola di tongan-tongan di keluarga nabaru manang keluarga naposo. Bahkan di keluarga nama dua ke ododo tabigi perbedaan. Dan dengan nama madok rupani perbedaan ini sebuah kegagalan di tengah-tengah rumah tangga. Dan nama madok ini gagal rupani rumah tangga mulu adong perselisihan di tengah rumah tangga. Dan kalau madoki rupani hani alela madok rupani di tengah-tengah rumah tangga ya ke adong doaka nahurang namol rupani di pasikop saluhukna angka nanunga marumah tangga. Dan narupani damang dainan di tengah-tengah rumah tangga rupani molonunga adung hape pasaman ala bataki na nidukban ala bataki polo adung tulu rupani didok may hasangapon hagabion hamorau totong du hape di bagasan perselisihan. Perselisihan ini rupani damang dainan olodo rupani damang bola seperselisihan perdebatan biasa hape perselisihan ini olodo mabai di tongan di rumah tangga dangadung hadamion. Gari dangadung hape hadamion di tongan di keluarga molo tumpe dapo kape na tului. Dangadung hape hadamion di tongan di keluarga molo nunga hape toras par rumah tangga ni. Molo tunga hape matua par rumah tangga ni. Boy dohono maranak marburu bahkan nunga marpahopu. Olo di tongan di keluarga maul hadamion. Pagutura do totong naro di tonga-tonga ni keluarga. Beni damang dainan diri tami sada ayato namadok nakin. Saya tersabur do hati urut di Partigor las miroha di aka na ujur maroha di bahasa Indonesia terang sudah terbit bagi orang benar dan sukacita bagi orang-orang yang tulus hati. Aduh, parumah tangga. Isi do nama sakap di dongan ni parumah tangga. Isi do nama tupa parumah tangga. Jujur do kita salah. Aku yang memilih kamu dan kita sama-sama sepakat membuka rumah tangga. Lupa bahwa
Rumah tangga itu adalah rencana awal daripada Allah setelah penciptaan. Sama, karena ada cinta, alanya adong bolong di tengah-tengah di rumah tangga ini. Dan gabi jolmai nama kafi dirina asama rumah tangga. Ala debatado nama muka par rumah tangga ini, debatado nama baik par rumah tangga ini. Olah dulu kani di baik debatasi dan tak puluh. Dungi di topa masih hawa, dungi las debata sadiri mabuan usia. Namang dengan di konseling pranika di kami dulu kami ahado latar belakang muna, ahado nama baik kamu nama rumah tangga, ahado konflik na terjadi di tengah-tengah pardongan muna, olado jawabannya sudah hampir sempurna. Tapatan namang dengan pardongan ni nasida mengadung ina 10 tahun itu dari apa? 10 tahun kan Elena nasida mardonga cinta jarak jauh. Sada di dia Tangerang sada ina di Pekanbaru adung jarak rupani. Nah pasti gudang cobaan. Nah pasti adung rupani hal-hal nama magoyakon pardongan ni nasida. Pasti korlas miroha di akta na ujung marroha. Nah marlapatan ikun adung doha ya so di bagas arroha. Nekol along do HP roha na ujur rumah roha na marapi ito asa jamita di bukit iyo ison di Matius 5 ayat 2 martua maparoha na iyas ay idaw ni jadi debata itu na mga rajay na mga ramuti pa rumah tangga ni na mga turkon na palingka ko pa rumah tangga ni molotong pia-pia along haurangan dito nga to di rumah tangga gabi ho mapa rumah tangga bagasan partikiano nalong rohamu na majuri bata jong itu atau di rumah tangga muna gabe rumah tangga nalingga gabe rumah tangga na totong di bagasan hadua umahna di dalam kebahagiaan ini itu banyak bata hasangapon hagadio hamorau moloking pedang halung na tulur jong di tengah-tengah di keluarga muna asal mali bata jong di tengah-tengah di keluarga muna pasti kebahagiaan itu hadir di tengah-tengah di keluarga muna pasti rupanya semakin rukun semakin mencintai lam masih hawlo mas kamu na rupane ubeni ama doan jadi seorang pemimpin rumah tangga yang dekat dengan Tuhan. Rupane keluarga Kristen. Rupane seorang bapak pemimpin keluarga tidak dekat dengan Tuhan. Dia dekat hanya dengan pekerjaannya. Atau mungkin dia hanya dekat dengan hobinya. Hanya mungkin dia dekat dengan kesenangannya. Dia lupa dengan Tuhan sehingga ditemukan ikon konsisten ko jonok tu debata iko konsisten do rupane mabuan keluarga manugihon paingoton na debatado muna na debatado na gabi ojah ni rumah tangga muna dan na asih itu do kamu asal itu nama masuk rumah tangga ni nasida asal gabi rumah tangga na ni lomon ni rokam nasida itu kan pasu-pasu saduhuna pasti kok tujuan itu kan di perjalanan di rumah tangga nasida suasana bagasan praktikeno dari Tuhan takasih dotoko kalau butuh nami dotoko acara dari Tuhan acara di tengah-tengah yang suasana acara di habatakan dari Tuhan kau tuh nama si kau tuh nama dongan dari Tuhan asal seluruhnya ulang di habatakan dari Tuhan margalan jalan maralo tulung dari Tuhan atau seluruhnya dari Tuhan di pasal kami itu kamu jalur pasti kok makan memang ada jumur sesa dosa nami asa tamaja talu habi dari kamu Bagasa Kristus Yesus Tuhan kami, makanya kami. Amin. Bersatukan Tuhan kamu dari dua jadi satu dalam rumah tangga, satu pula dalam kasihnya. Hiduplah rukun dan damai di dalam
marbagas. Aidan tamahala Kristen marbagas sonong sigaledig. Atong tangin hamuma jolo hatan ibata. Taingot turuhu di padongan sarebion di halak Kristen. Dung dito pa di bata jolmai gido kibana ma. Damdengkan sasada bawai tujuh. Kubai magi ibana sada boru-boru pangurti di ibana. Bahin akupna. Akub ni di dok Tuhan Yesus. Galup na paulak kon nanyolina. Ia soala na permainan. Na paklaku posado. Pangalakup do nang nama buat nasirani. Atau nabi nadomu de bata dan jadi sirangan ni jolma. Somalodo hatani de bata tu bawai. Hamu aka bawa haholongi hamuma pati hutamu nabi. Sono Kristus nama kaholongi huliai. Jalan nama ngaleko dirina bumokopsa. Kunang muruk hamu dopak nasida. Ikom maroha hamu madongani nasida. Sangat bain hamu nasida somondongan panian di honuluon nasora suda. Somonodo didok hatani de bata tu akka boru-boru. Yoroi akka perempuan ma bawa nabi. Sonom pangolion ni Tuhani. Ai bawai do ulu ni pardi hutanna. Sonom Kristus ulu ni huriai. Ikon botor forman toman mardongan halap bohon. Dohot hamenahon. Mitodi perangai di boru-borui. Ima na arga di jolu ni debata. Dohot di jolu ni jolma. Atong somon akka na rangikon hata ni debata mahamu. Sumodukon para sirohaon. Dohot habasaron. Dohot haserepon ni roha mahamu. Marsi paunaniam mahamu. Dohot marsi asian ma. Saluhut riti ni roha. Muruk rimas panonggahiyot dohot pangisahioni. Daw may siyan hamu. Alay dikijang ni saluhut nai. Marsi haulongan mahamu. Ay ido raut-raut ni nasundinggan dungi dami nasihat debata ima na mga rajay di bagasa rohamuna. Jala saluhuna binahemuna magite-hite hata manang pambahinan totong may magite-hite guar ni Tuhan Yesus. Asa ibana mga rajay rohamuna dohot ulaw muna. Atong nungan bigay hamu hata ni debata taringon ni ruhu ni padonga saregioni. Namanukum maaw nuayang jumulo tuho ale panguli doan Hezekiel na baban olo doho makajok ko di jolo ni debata namboto saluhuk do di jolo ni akka dongan na bumudison na dipangido rohando si Lucinda si Tumeang on naliririmon gabe donga saripep. Olo doho makaholongi bana siya nasa rohan. Dohot mangulahon siya nasa gugum. Uhut magparangay parangay na badia rap dohot ibana. Na olo doho mangaju hagalayon na. Sunsura humurang parangena. Jala na sutupa paulahomu manang talikonomu ibana. Paima disirang hamatian hamusugot. Molo ng sadarohang manguloy sa lunay dokma alusmu. Saya diparduhoi maaf. Saya diparduhoi Tuhan maaf. Namanukum maahu doho diho ale inang Lucinda si Tumeang iririk nisi duan Hezekiel nababan on bahin dongan saripe na olo doho makajongjuk ko di jolo ni debata na uboto saluhudo di jolo ni dongan na kumudison na dipangido rohamdo si doan Hezekiel on gabe sinodukmu olo doho makaholongi bana siya nasa rohamdo hot marpangalahon na ture maradopon ibana dohot marparangihon parangi na badia ipabo paboa hala Kristen ho jala na sotupa mahilolong ho manang talikonomu ibana paima disirang hamatian hamusugot. Molo nang sadarohan mangoloi salu nai dokma alusmu olo sa diparbuke Tuhani maaw.
atong marliana tang sianon mahamu uhut masih tukar cinta buah ni padamu. Lucinda Sutumeang rupasa tiptinon songot tardani holong dohota setiap putuho di pasar kata tuhata apa dumot kita jalan yang mengarajai kita asa tetong masih holongan. Ale doang hisikel na baban upasaha tiptinon songon holong ni rohaku dohota sitok putuho di pasar kata tuhata na padumon kita ibana na mengarajai kita asa tetong masih holongan. Naposone di batado nama buan hatana Tuhanmu marhite-hite guar di bata ama do guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus do guar ni ton di perbadia doa umat do na pinadomu ni di bata dang jadi sirangon ni jolma. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu, di sondako Tuhan debata mabuhina Tuhanmu, jala asima rohana bidahamu, di dopako Tuhan debata mabuhina Tuhanmu, jala di pasaurhom madamena tuton di mudabe. Amin. Manusia ayat dada tak tuturu buku paku pilihan. Ale amanami na di balo gijang kodo haroro ni saluna silele na denggal do na do mual ni nasa na maluitu upasatani ma siya na leomi pilihan nami tuho sejalo mai gabi pilihan na khusus di jolong pasu-pasu ma jala ramoti asa uparasya kami pilihanon pati bulhon harajamu di tonga tomani uriam di portibion buhay ma rohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni silelemi di hami asalam girgir kami manduk molate tuho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus, dot holong ni rohani di bata ama, doho pasoran itu di porbadia ma nama dongani hamu. Amin.
na pinatuban ni siya nam. Sakai baranak arong di jengata melihat kemang inam donon nami do. Sakai baranak mau lihat orang kan. Lagi senyum yuk. Oke, yuk sabar. Macalo alat lagu, dohot manggarar, dohot mangan, dohot minum ais tio. Sebentar lagi ya, yuk. So di bagukan nami itu mau lihat. Oke sabar. Bariban nami, ale nami, dohot jump na bersauda. Os disima, macalo adat nagok sian marga nababang, dohot manggarar tuna. Oke dong, mabar boru. Lalu mana tahu? Natoran. Berbahagia tiap rumah tangga di mana kaulah tamu
dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiadalah lengkap. Di mana hati girang menyambutmu dan memandangmu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabdamu dan taat akan firman yang kau beri. Berbahagia rumah yang sepakat, hidup sehati dalam kasih-Mu. Serba tekun mencari hingga dapat damai kekal di dalam sinar-Mu. Di mana suka duka kan dibagi, ikatan kasih semakin teguh. Di luar Tuhan tidak ada lagi yang dapat memberi berkat penuh. Bahagia tiap rumah tangga, dimanakan namamu yang tetap, dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiada lengkap. Di mana hati girang menyambutmu dan memandangmu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabdamu dan taat akan firman yang kau beri. Betapa hatiku berterima kasih Yesus, Kau mengasihiku. kamu panyaran ni ada ni dalam nami dalam untuk kami bagi biro bangunan kami berparangan di rumah atau di rumah di rumah dari persawaran. Orang. Hidup kamu boleh tiup. Ini buku.